Hello, tuni Kuki Channel subscriber ho nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi, hichea hi thumbnail a hung hi namu diu ahitan, Boya microphone MM1 kiti khat na. Hiche chu ka order in, ajeh chu vlogging ho vel, kholai a hung kipotna, polanga hung kipot teng le, hiche Boya microphone ho janga kona hi thil, voice ho record hung kibol nom ding ahi jeh a chu, hiche kana choh ahin, hiche hi original ham ahilou le fake ham ti jong test jong in bol diu. Aban le iti test it ding ham ti ho nasan geiya chu kan vetsah ding ahin. Ajeh chu hiche Boya microphone hi minthang tah ahin. Chubana, hiche aminthan tah jeh a chu tulai a hi mi jousen ti ding ham, company hon jong duplicate ahin sem tauvin ahile, microphone hoilou tahtah jong aum tan na. Hijeh a chu, tuni a hi ken jong hiche ka order ahung lhungin, hiche hi original ham ahilou ahile fake ham na ti chu i vetlhahna jong in nei diu, a sound jong test in bol diu, aban kit teng le, hiche asunga hi ipi ipi um ham ti chan geiya ihin vet diu, kahin vetsah ding ahin, aban le hiche microphone quality hoi le hoilou jong hi tuni a hi ihin vet diu ahin, ajeh chu hiche tobang microphone ho i choh teng ahile, aman lhom tapon, 100 200 man ahipoi na, sangval lang ahi phat na chu, hiche original ahilou ahile chun, ei dinga chu loss hithei ahin, ki loss ji ahin, hijeh a chu hichea hi online a ka order ahin, Flipkart na hiche chu adih adihlou jong i vet diu, aban le hiche na order ahile, asunga hi ipi ipi namu ding ham ti jong chu ihin sei diu ahi. Tuhin unboxing chu ana pan u hitin, ajeh chu ken hiche hi itiham khat na polanga kipot teng le jah le dinga na ka order ahin, hiche hi Flipkart na kona hung ahin na. Hiche Flipkart na kona ki order ahin, tuni a hung lhung ahin. Aban le ken ipi bola hiche ka order ham iti ahile, hichea hi tracking ID halkhat namu diu katahsan in, hiche hi camera ka order ahin, hiche Guwahati a hung lhung tan, Guwahati a patna hung potdoh ahitan, ahung potdoh ahile chun Guwahati a patna Shillong chu gamla talou ahin, hijeh a chu jing ham thai ham le hung lhung ding ahitan. Hiche jong chu ahung lhun phat le ina vet kit diu ahin, itobang camera ham, ipi camera ham ti ho jong chu ina vet diu ahi na. Ahinla hiche jouse ken ka choh ho hi YouTube bolna ding mong mong a ka choh ahi. Chulai a hi aman ga ve leu hen 1518 ahin, hiche hi ijakai ATM card ho, bank discount ho hi nunga hijat hi pha ahin, ahinla nangin nachoh, Amazon ho ahilou ahile Flipkart ho a chu vele chun, 1700, 1600 ti lah ho a namu ding ahi. Ahinla hiche online a thil choh phat le hoitah a vet chil ding ahin, aban le aman lhom lang lang hi del lou ding ahi. Aman lhom behseh teng le duplicate jong um ji ahin, online ho hin hiche duplicate ahin, hiche original ahi ti hi asei lou ahi na. Aman bou a hi akikhet sah uva, hiche dungjui a chu eiman kilhen ding ahi. Vele chun hiche lai a seal pack aum in, scratch kiti ahi na, hiche lai na suhtheng ding ahi kiti ahin, hiche ga suhtheng u hitin hile hen, a barcode abon a hung doh ta, tua hi langkhat i suhtheng kit ahile a number um ahin, hiche teni hi janga hiche microphone hi original ham ahilou le fake ham ti chu ihin vet diu ahi na. Hiche Boya hi microphone minthang tah ahi jeh a chu tulai a fake atam atam ahitai na, duplicate atam atam ta chu. Aminthan jeh a hiche hi mi tampin business bol nopna anei u hita chu. Hijeh a chu duplicate ho jong tampi um ahitan, tuni a hi, hiche microphone hi ana ve leu hen, hiche ga hong doh u hitin, asunga hi ipi ipi um ham, aban le hiche microphone hi adih tahtah hinam ti ho jong chu test in bol diu ahin, nahet nom ahile hiche ana ve jing le chun, achai teng le nangin jong itiham khat na nachoh ahile, a test it dan jong nahet ding, adih hinam adih lou ham ti a test it dan jong nahet ding ahi, hiche jong chu kahin sei ding ahi na. Tua hi asunga um jouse iladoh tauvin. Hiche a box hi gavel le chun hiche laiya sticker khat abeh uvin na. Hiche kamu a hi kei jong chu doubt kanei ahitai. Hiche dih ponte ti chu ken jong kalunggel a chu kanei ahin. Aban le hiche kakhodoh ahile anung langa khu thil khat kijih kit chu hiche hun a namu thei diu ahi. Hichea hi thil khat kijih kit in ahile. Kei hi ka doubt na hi sang deu deu jeng ta chu, hiche vang hi dih mong mong taponte tia kakigel lha ahitan, aban le hichea hi warranty card kavet kit na ahile, warranty card phat masa a Boya M1 khat isei nauva chu kasei jou tan, original le original lou chu hiche warranty card hi page ni hi ji ahin, ahinla duplicate ho chun khat bou akoi ji uve ti chu ahin, aban le hiche kavet na ahile ni ahin, aban le hiche a quality hi duplicate le original kihekhen lou ahi, nahet thei ding uva. Aban le hiche a booklet jong hi kavet kit na ahile, a serial number jong, a page number katina, a page number ho jong kijih kit lou ahi ve, tang hiche thengset jeng chu imacha kijih lou chu na le hiche lai hoi vel le chun imacha kijih talou. Akhuti ahile kei ka doubt na chu sang deu deu jeng ta chu hiche duplicate mong mong vang ahi ti chu confirm halkhat hung um ta. Aban le hiche lai kavet kit na ahile, hiche lai a logo hoitah a tah kit nu na. Hiche atah kit phat uva chu kei jong ka confuse deu deu jeng ta chu. Khuti phat na ken jong hiche kaloidoh kit na sunglang kavet kit ahi. Kavet na ahile chun gih thet thet kit ahi. A duplicate ho chu ajang e atiu ahin na. Ahinla hiche kavet na chu gih kasah kit ahi. Hijeh a chu ipi pi hile achaichan kive hen lang, a barcode ho kiscan hen lang hoitah a kitest hen tia chu kanung het kit ahin. Hiche kanung het kit na, aban a hiche lai kavet kit na ahile a logo hi dih kit ahi na. Ahiti phat na chu ken jong hiche ga koidoh kit u hitin, adang ga ve kit u hite tia chu. Hiche a bag kan ladoh kit na ahile a bag la dih kit. Aban le duplicate le duplicate lou chu hichea amount pa hi, amount ti ding ham, a stand ti ding ham, hiche a sana um pa hi, hiche pa hi ken jong hiche pa hi kithun thei hinam ti chu test kibol kit hen tia chu, hiche kan ladoh kit na. Hichea kona hi microphone khu clip ji ahin na. Aban la gui ga ve kit leu hen, chuvai ni tah an pe kit uvin. Khat pa hi hoitah a ve le chun 3.5 ahin, langkhat pa hi ve le chun 2.3 ahi na. 2.3 khat lang hi 3.5 mm ahin, khat pa hi 2.5 mm ahi, 2.4 katina, 2.3 katina na, 2.3 mm ahi langkhat hi, hiche khu. Aban le hiche ga ladoh u hitin hiche camera a ding ahin, aban le hiche mobile a nato nom ahile, hiche mobile a dinga asem u hi a pin hi ve le chun ajat chom chom ahi na. Hichea hi microphone akijih in, aban le tua hi, hiche pa hi ga ve leu hen, nanop ma ahile, hiche pa hi loi le chun hiche sao tah a hung kiloi thei ahin, ahinla hiche pa hi mobile a dinga asem u ahin, hiche pa hi ga test kit u hitin, hiche pa vang hi hitia hi jang kei a um ahi. Ajeh chu mobile a chu hitia akikot, akijil ho khu darkar lou ahin na. Tua hi, hiche ho hi kithun thei hinam ti ga test kit u hitin, hiche ga thun na ahile kitoh kit, hiche lang hi ahi ahile camera a to ding ahin na. Hiche pa hi camera a to ding ahi. Ahinla, hiche pa amount pa hi ga test u te, adih hinam adih lou ham na. Jou khat le ana dih lou hen lang le sang val a kichoh a, ana dih lou hen lang le return ijakai process asao asao ahin online a thil ichoh teng le na. Hijeh a chu hiche ana test u tin, hiche ga thun leu hen, hiche kitoh ahi na. Akitoh ahile chun hichea hi kijang thei ahi nai ti chu kalungthim halkhat ahung nop deu kit e. Tuhin hiche hi adih adih lou hi microphone a, a microphone pa hi test ibol kit diu ahitai na. Hiche microphone hi ga test u tin, ajeh chu duplicate ho chu thu hitia mobile a record ibol a, ahilou ahile microphone a record ibol jongle akikhel poi atiu ahin na. Hijeh a chu tuni a hi, hiche microphone hi ga test u tin, mobile a thun u hitin, a sound itobang ham ti chu ngailhahna khat ga nei leu hen na. Phante hi tua hin ana ngailha u te. Hello, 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 mic testing, hello, hello, hello. Hello, hiche hi tuni Boya MM1 i choh u microphone test kibol ahin, aban le hiche ladoh u hitin, aban le hiche jong hi test in bol kit diu ahi. Tuni ladoh u ahitan, hiche hi mobile a ka record ahin, hiche chu akikhel, akikhel lou i vet diu ahi. Injou a kan sei sese chu Boya MM1 a kona chu i bol u ahin, tua hi mobile a patna i bol u ahi. Hiche chan chu ahitan, tua chu a sound chu akikhel, akikhel lou nahet diu ahin, tua hi, hiche product hi dih ham dih lou ham ti i vet diu, hiche va QR code scanner tia na type ding, Play Store a chen lang na type le chun hiche hung ding ahin, amasapen hi ga download u hitin, ajeh chu amasapen na hi, hiche ken ka download tah jeh a chu hiche va open kijit ahin, ahinla nanghon install nabol nailou ahile chun install kijit ding ahi na. Hiche chu install nabol jou teng le hiche chomkhat na ngah ngai ahin, na install jou teng le hiche chu open bol le chun hiche va hi advertise hung in ding, advertise chu close nabol ding, aban le hiche va achunga scan kiti pa hi namu a, hiche pa hi, hiche pa hi. Hiche pa hi nameh ding ahi, hiche pa hi nameh jou teng le hitia hi scanner camera hung kihong in tin, aban le hiche lai pa chu scan nabol ding ahi na. Scan nabol jou teng le advertise ahung kit nai le close nabol ding, aban le hiche va hi link ahin pe diu ahitai. Hiche a link hi click le chun Boya website na chu direct nga hin puilut ve tai hiche na le. Hiche chu direct nga hung kihong in tin, aban le na code 16 code jong chu direct nga hung kijit ve tai adih ahile na. Hiche pa chu hung kijit ding, aban le tua inquiry hi meh le chun, inquiry ga meh leu hen ve tang hiche va hi vangphat um tah a congratulation hung kiti ta chu na le. Na choh hi adih nai tia, Boya product ahi nai tia verified ahin bol u ta chu. Ahivanga hiche hi khatvei bou jah dinga kisem ahin, nivei thumvei ga try le chun hung hithei lou ding ahitai. Ajeh chu hiche khatvei bou jah dinga kisem ahi. Na tahsan lou ahile hiche laiya a scan na ding chu hiche tobanga picture a cover a um pen chu ahin, hiche chu scratch nabol jou teng le hitia abon a hung doh ding. Aban le anoiya hiche va hi 16 digit number khat kijit ve ta. Hiche pa chu na type ding ahi hiche va hi na le. Hiche pa hi na tahsan lou le vel ni ga type kit ning katin inquiry ga bol kit leu hen. Ve tang, hiche thumvei ka try ta chu. Thumvei ka try phat na chu tua hi, hitia hung kijit ta chu na le. Hiche chu ahin khatvei val kijang thei lou ahi a code hi khatvei na verify na adih tai ti ahile chun akichai ahitai. Ajeh chu midang in hiche code chu ajah kit thei lou ahi na. Hiche na dinga chu khatvei bou accept abol u ahin, hiche chu nahet them diu ahin, aban le hiche lai vel le chun thumvei na try tai kiti chu na le. Hiche va thumvei ka try ta chu. Hiche chu tuni microphone halkhat review i ga bol nau hin tin, tunia i thil choh u hi adih nai na, a sound jong itobang ham ti jong i velha tauvin, aban le asunga ipi ipi um ham ti chan geiya i vet u ahitan, nangin jong itiham khat na na choh teng le hiche tobanga hi careful tah a na video record nabol ding, aban le unboxing nabol ji ding ahi. Akhuti lou ahile a proof ding um ji lou ahi jeh a chu, a proof theina dinga chu hiche laiya chu record hoitah a nabol ding, itiham khat na problem nanei a jongle hiche va kona chu amaho jong navetsah thei ahi ti chu kahin seinom hin tin, tuni microphone review ahilou le original ham fake ham ti i ga check thei nau hiche chan chu hin tin, itiham khat na nanghon jong dohnom nanei uva ahile hiche anoiya i comment nin kidoh jing thei u ahi ti chu tuni microphone review i ga bol thei nau va i sei thei u hiche chan chu hitante, kakipah e.